O lou igoa o Sele Mautapatasi Laumatia, mai le nuu o Saanapu, a lou tama o le Fausaga. O le alofi e uso ou matina, mae o au foi o tausia le aiga i lenei vaitau. Ae muamua ona ou faatalofa atu i le susuga i le Taitai, lau susuga i le Toeaina Elama, aemaise o lou auvaa, o e ua sauni e taitaiina lenei sauniga i le ava ma le faaaloalo lava e tatau ai, ou te tulai atu ai i lenei ituaso mo sina upu laitiiti lava o le tina ia Lealofi. O Lealofi e uso o ma tina, ma ona ua ou taunuu mai i Niu Sila nei i le 1961, o nonofo o ia ma le tama ma le tina ia Poloi ma Faananafi Ponsonby i le Tauranga. Ma o i ina na aoga ai i le Auckland Grammar, ma na faaiuina ma le manuia sauniga o lona i ai. A o lenei ituaso, ou te faatulou atu i le paia maualuga i le aufaigaluega, lau susuga o le Toeaina Elava, aemaise o lou auvaa e taitaiina le tatou mafutaga i lenei aso. Faamalo fai o faiva i tupu ma ee ua afifio ma tala mai aao tatou te molimauina faatasi le lotu faaleaiga o le tina ia Lealofi. Ma ou te faatalofa atu foi i le paia i le Ekalesia i Tamaki. Malo ina ua faaavanoaina lenei Maota tatou te oo mai ai faatasi aua le sauniga o le tina ia Lealofi. E momoli atu ai lo matou agaga faafetai tele i le paia maualuga i le tele o matou aiga, o e ua alolofa mai ina ia malagolagosua mai i lenei faamoemoe ma le sauni atu faamavae i lana auauna. Faafetai tele Tamaki i mea uma le faaavanoaina o le hall ma le malumalu aua toe sauniga o le matou tina. O le a le umi sa tautalaga, ae ia te au le ava ma le faaaloalo e faafetai atu ai i le paia ma le mamalu o Samoa ua afifio mai ma tala mai aao tatou te molimauina faatasi le toe aso o lo matou tina. Faafetai.